cosa. Mira, yo miro esa puerta y tú mira para allí. Pero vete más para allí, porque como salgas por la puerta te vas a joder. Sí, sí, pasa puerta de allí. Y paciencia. Yo creo que han rodeado, ¿eh? Hay mucho tiro de aquí. Posición tomada, chico. Uf, mierda, creo que está aquí arriba. Creo que está aquí arriba. Creo que somos nosotros. Cuidado. No sé, da igual. A los compañeros de arriba. Atento, atento. Mierda, no veo brazalete. Mierda, cuidado, están ahí. Hay uno ahí. Sí, lo que no sé si... Sí, matado de arriba. ¿Ha muerto? ¿Se ha ido? Cuidado. ¿Muerto? ¿Muerto? ¿Muerto saliendo? ¿Está saliendo?